Profesor Jaime, este es el video del proyecto de la lavadora. Voy a explicar una parte del circuito. Acerque. Aquí lo que tenemos es el Arduino y tenemos el circuito integrado L293D, que es el interfase de potencia para controlar el motor y a la bomba. Ok, la primera pata del integrado es la que controla al motor, su velocidad, o sea, la potencia, y está conectada al Arduino. El Arduino tiene un código que hace que controle la potencia del motor. Luego la segunda pata es una entrada. La segunda pata del integrado es una entrada y las 7 también. Son entradas y están conectadas al Arduino también. Luego, la pata 4 y 5 del circuito integrado son GND, es la alimentación del integrado. La pata 8 es positivo y también es lo que está alimentando. Y la pata 3 y 6 del integrado son salidas, y esas dos pines son los que lleva al motor que está acá adentro. No se alcanza a percibir cuáles, pero Sí, se ve. bueno, dos cables de ahí son los que van al motor, que salen del integrado y son los que controlan el motor. Ahí alterna con las patas 2 y 7 del integrado. Estamos mandando ceros y unos que salen por las patas 3 y 6. Entonces, alternando el 0 y 1, hacemos que el motor gire hacia la derecha y luego hacia la izquierda para que haga el lavado. Bueno, eso es todo del lado del que controla el motor. Ahora mi compañero va a explicar lo demás. Bueno, lo que vamos a hacer es que nosotros tengo un push button, no me acuerdo porque me cambié. Un push button que es activar el ciclo con una función que se llama if. Bueno, esa función lo que hará es que si yo presiono el botón y mando un pulso, se va a enclavar y va a hacer que el motor, o bueno, la bomba, empiece a sacar agua. Nosotros tuvimos un pequeño percance con la bomba de agua, dado que esta bomba que compramos es unidireccional, o sea que aunque le invierta la polaridad, siempre va a estar bombeando hacia un lado. Intentamos hacer esta, pero pues le faltó potencia al motor. Le faltó potencia a la bomba casera. Sí. Esta bomba casera la hicimos nosotros y lastimosamente le faltó potencia para succionar el agua. Bueno, prosiguiendo, o sea, lo que va a hacer ahorita el ciclo será que va a nosotros al presionar el botón va a prender estos LEDs. A ver. El LED, bueno, este LED lo que va a hacer es cuando está conectado a los 5 volts del Arduino, o sea, con esto controlo yo los 5 volts. Va a marcar cuando esté enjuagando y lavando. Y, ¿cómo se llama? Exprimiendo ya. Con este LED. Y con este LED va a indicar cuando esté activando la bomba para sacar o drenar el agua. Pero pues ya dije que el motor es unidireccional, así que no puedo drenar el agua. Bueno, procederé a explicar los conectores que tengo aquí. Tengo varias salidas del Arduino que van a unos LEDs que pues ya están configurados en el código, ¿verdad? Esto es más sobre el código, pero pues no es necesario explicarlo, ¿verdad? El integrado que ya explicó mi compañero, así que voy a proceder a... Mira, aquí podemos ver las conexiones que tiene el interruptor y los LEDs. Aquí voy a presionar el botón. A veces tarda porque como no hay mucho cable, se desconectan. Ah, perdón. O sea, si no prendo el de no puedo mandar el pulso porque estoy cortando la corriente de 5 volts y pues no tendría pulso ni de Así que este sería el botón de prender. Y para yo iniciar el ciclo tengo que oprimir este botón. Ese es el problema con muchos cables porque usualmente batallo mucho por lo mismo de que se me desconectan algunos cables. Aquí, bueno, empezamos. Ahí está absorbiendo el agua, pero como yo no lo llené antes, pero ahí está trabajando la bomba. Podemos ver que está incrementando el nivel del agua. Ahí está llenando para que inicie el lavado. Bueno, ya aquí está lavando.
Y como podemos ver, el LED está prendido, el LED de lavado y el LED de encendido. Como podemos ver que está alternando. Ahí entró el centrifugado, o sea que cambió el ciclo de trabajo. Aquí está otra vez la bomba, pero pues ya dije, aquí tuvo que haber drenado, no tuvo que llenar, pero dado la situación que ya le expliqué, que la bomba compramos una bomba que no nos servía, va a volver otra vez porque tendría que volver a llenar para hacer el enjuagado. Podemos ver la bomba, cómo está trabajando. Ahí está trabajando la bomba. Y bueno, aquí ya pasó otra vez. Aquí está enjuagando. Ahí está enjuagando. Ahí ya volvió a centrifugar. Aquí debió haber sacado el agua, pero ya expliqué lo que pasó aquí. Bueno, aquí ya está exprimiendo. Y pues ese sería todo el ciclo de nuestra lavadora. Que aquí está, aquí la podemos apreciar toda. Ese sería el ciclo. Muchas gracias, mi nombre es Óscar José García Rocha y mi compañero es César Eduardo. Por cuestiones familiares, mi compañero Eduardo Mendieta Domínguez nos apoyó con el código, pero falleció un familiar de él, así